mae archifdau yn cael ei gysylltu efo haneswyr, naturiol. Ond nid lle jyst i haneswyr ydyn nhw. Tydw i ddim yn hanesydd i gael dweud hynna dechrau. Gwyddonydd ydw i. Di gwneud biocemeg yn Brifysgol Lerpwl, di bod yn dysgu plant cemeg, pennaeth cemeg, pennaeth cyfadran, mathematica cemeg yn Bodedan, ac yn ddiddori mewn hanes, ond ddim yn hanesydd, os di hynna'n gwneud synwyr. Wel, dwi wedi bod yn dod yma'n achlysurol dros y blynyddoedd, ond heb lawar o ryw gyfeiriad eisiau ffeithio rhyw un peth penodol, ryw un ffaith a'r math yna o beth. Ond pan ddechreuais i ar y cwrs gradd yma yn 2010, 2011, mi oedd rhaid i mi gael at yr adnodda. Ac oedd yr ymchwil yn cael ei wneud ar dwf trefol a mudo yn canol yr 415, sydd o trefi yn tyfu'n sydyn. Mi oedd dipyn o waith wedi cael ei wneud ar trefi fel trefi'r cymoedd y glo a trefi ardal llechi. Ond to'r am byd wedi cael ei wneud ar lefydd fel porthladdoedd, a dyma penderfynu yma, Caergybi fysa'r un fyswn ni'n penderfynu arno fo. A dyna sut ddys i yma mewn gwirionadd i chlota am wybodaeth ar Gaergybi. A dod ar draws stwff fel adnoddau sgynnych chi yn fan hyn ar pethau Penros yn benodol. Lle o'na stor o wybodaeth yna oedd yn gwbl berthnasol i ddeall y syniad o dwf ag o sut oedd pobl wedi mudo a pa mor bell oedd nhw wedi mudo, pam oedd nhw wedi dŵad, am faint oedd nhw'n aros. Math yma o gwestiynau sy'n dal i gael ei gofyn. Mae mudo yn dal yn gyr pen i wladwriaethau hyd a lled y byd. Ond mae yna wersi, mi o'na wersi oedd ni'n dysgu fanno. A felly, ia, ers 2010, ac wrth gwrs, mynd ydych chi'n gwneud rhyw waith ymchwil fel yna, ti'n beth yn gorffan. Bod chi'n meddwl bod chi wedi cael rhyw ddarn o bapur a rhyw codi'ch cet mewn rhyw nia fawr yna fo, gwisgo rhyw ddillad od. Tydi o'n mynd gorffan. Mae'r ymchwil, mae'r tân am yr ymchwil yn dal yna. A dwi'n dal yma dan draed yn yr Archifdy yn dal i chlota. A byth mynd i ddod i gael i bob atab. Dwi wedi sôn barod am casgliad Penros. Mae casgliad Penros yn un arbennig o dda. Mae'r Archifdy yma yn enwog am y casgliadau stada sydd yma. Ond am byr, dwi wedi bod yn pori yn nifer o rei eraill. Ond yn sicr os ogwynt yn un Penros, mae o'n un arbennig. Mi oedd stad Penros yn wahanol i stadau fatha Ples Newydd neu Barnhill yn y ffaith oedd hi'n stad hen blasty oedd wedi tyfu, ac wedi tyfu oherwydd perchenog newydd wedi symud o swydd Caer, Sir John Thomas Stanley, ac yn prodi eires Penros Margaret Hwan, ac yn sicr yn Saesnigeiddio'r stad yn yr ystyr yna, ond hefyd yn datblygu'r stad hefyd. Ond yn bomsar yn rhan o Alderley yn Caer. A beth sy'n mor arbennig am y casgliad yma ydy, mae gyn swydd Caer casgliad Penros, casgliad Stanley hefyd. Ac maen nhw'n yn cydredeg efo'i gilydd. Sa'n ddelfrydol i god ar ddau at ei gilydd rhyw dro, oherwydd beth sgynnych chi, a mae hwn yn gwbl unigryw, ydy llythyra yn yr Archifdy yma sydd wedi cael ei derbyn yn Penros. Ond beth sgynnych chi yn Caer ydy y llythyra, yr atebion i'r llythyra hynny. A felly mae gennych chi y gohebiaeth yn symudol ymlaen, a mae hwnna yn arbennig. Felly, hwnna di'r prif le dwi'n sbio fo. Ond dwi hefyd, oherwydd cefndir gwyddonol, dwi'n ddiddordeb mawr mewn ystadegau ac mewn data, a mae unrhyw gasgliad sgynnych chi o restra. Mae restra yn ofnadwy o bwysig. Llyfrau treth tlodi, rhestrau etholwyr, llyfrau poll books fel mae'n cael ei galw, llyfrau rent. Mae yna restra o enwa ar hyd yr amser. A beth dwi'n neud yn ar y deg, di bildio fyny math o fas data, lle da chi'n gweld bod pobl illa di symud i mewn, magu hyder,
magu teulu, ond wedyn yn codi'n ar deg yn y gymdeithas, rhyw fath o symudiad cymdeithasol os ydych chi. A mae hwnna, lle mae pŵar yn symud oddi wrth y stad wedyn i'r bobl gyffredin. A dwi'n meddwl bod hwnna'n yn faes sydd isio edrych yn iawn yn bellach iddo fo. Mae hwn fatha cwestiwn maen nhw'n gofyn yn Desert Island Discs ar Radio 4. Da chi'n cael eich 8 record ac ar y diwedd maen nhw'n dweud, sgwyddoch chi lyfr da chi eisiau? A dwi am fod yn cymryd y mantas o dweud, mae yna 3 peth sy'n licio cyfeiriad fo. Un ydy llyfr Rent Sir John Thomas Stanley o 1823, lle oedd yn cofnodi lawr. Be oedd yr Rent, pwy oedd talu, lle oedd yn byw, a math yna beth. A mae'n bwysig, oherwydd hwnna ydy'r llyfr ola lle oedd incwm y stad yn dŵad yn gyfan gwbl o amaethyddiaeth. Ddoth diwydiannu ddim i mewn i Môn tan yn hwyrach na nath o yn sicr yn Cymoedd y De ac yn sicr yn Gogledd Orllewin Lloegr ac yn Canolbarth Lloegr. Mi oedd y diwydiannu yn hwyr iawn yn cyrraedd. A'r rheswm oedd bod Môn yn ynys, ond yn 1823, hon tra oedd y Rent yn cael ei gymryd, mi oedd Thomas Telford yn adeiladu y ffordd fawr. Ac wrth adeiladu'r ffordd fawr ar bont y mwyn benodol, mi oedd hynny yn cysylltu Môn efo'r byd mawr, ac felly yn newid natur Môn yn gyfan gwbl. A felly mae'r llyfr Rent yna, 1823, yn un hynod o arwyddocaol. Yr ail beth, os yw'n cael bod mor hir dewis yr ail un, ydy llythyra Margaret Stanley a Tîm Ham. Mi sgwennwyd nhw pan oedd Margaret Stanley a'i gŵr, Sir John Thomas Stanley, wedi mynd ar be oedd yn cael ei alw'r Grand Tour. Ond mi oedd y ddau wedi mynd ar Grand Tour odia rioed. Dydy o'n mynd tebyg i Grand Tour mae teuluoedd eraill wedi mynd trwy ddyn nhw. Os chi'n darllen am y teuluoedd mawr yma yn y Stadau Mawr Wel Lloegr, maen nhw'n mynd ar y Grand Tour, a mi oedden nhw'n mynd i weld yr hen adfeilion, oedden nhw'n mynd i wrando ar gerddoriaeth, oedden nhw'n mynd i weld lluniau, oedden nhw'n mynd i weld cerfluniau, math yna beth. Ond na, oedd rhaid mynd am flynyddoedd i fod yn onest. Ac yn aros cymryd tŷ mewn trefi yn Ffrainc, yn yr Eidal ac yn Swistir, ac yn byw yna i bob pwrpas am fisodd. Bethau od yn digwydd. Oedd yna ferch erbyn hynny, erbyn nhw'n ddechrau'r Grand Tour, oedd y ferch yn 2 oed, ac oedd nhw'n cyrraedd tre, a peth cyntaf oedd nhw'n wneud, oedd nhw'n y ferch mewn lleiandy, a gadael hi yno am fisodd tra oedd nhw'n trefnu o gwmpas. Wedyn oedd nhw'n ffigo i fyny, mynd i'r dre nesaf, a rhaid i mewn lleiandy arall. A mi oedd yr peth yn gwbl od fel la. Ond maen nhw'n cael, maen pethau digwydd, maen nhw'n mynd i weithdu gwaith sidan yn Lyon, yn Ffrainc, a maen nhw'n gweld gwisg prodas Marie Antoinette yno. Mae ar fi'n prodi efo Louis, oedd Louis yr 15, a gafodd golli ben efo cael goa hi yn ystod y chwyldro Ffrengig. Ac mi oedden nhw yna'n gweld y gwisg yma'n cael ei gwneud. Maen nhw'n mynd i Naples, a maen nhw'n cael rhyw bartion a rhyw geniawa efo brenin Naples. A maen nhw'n gofyn y cwestiwn, pam oedd yr baronet ma o Sir Gaer a'r ferch o Môn yn cael ei gwahodd i'r math yma o le. Mae Sir John yn mynd i Rhufain, a mae hi'n disgrifio sut oedd yn gorfod gwydro lawr a cusanu bawd troed y pab. Ac mae rhywun yn meddwl, mae yna rhyw arwyddocâd i hyn, lle. Ond mae'r gyd oherwydd mae'r llythyra yma gan Margaret a Tîm Ham yn disgrifio yr tŵr yma. A wedyn mae hynna yn gasgliad, dwi'n meddwl sy'n gasgliad arbennig. Dwi'n meddwl bod yna lyfr yma i rywun sydd eisiau sbio ar beth yn digwydd yma. Ond mae yna un beth arall, mae rai meithio am hwn. Yn 2018, mi oedd tre Caergybi a tre Dynleri yn Werddon yn cynnal wahanol weithgareddau i goffau canmlwyddiant ers i llong o'r enw Leinster sydd o. Un o'r trychinebau gweitha yn Môr Werddon trwy'r rhyfel byd cyntaf. Oedd o fiawn wsnosau ddiwedd y rhyfel, a mi syddwyd hi gan Long Danfor,
A dros 500 o bobl yn colli bwyda. Wirioneddol drychinebus. A'r criw, wrth gwrs, yn griw hogia Caergybi. Ac mi ofynnwyd i mi wneud darlith yn Caergybi ar y Leicester. Ac o'n i'n bryderus am wneud, yn y ffaith, o'n i'n gwybod yn iawn, yn y gynulleidfa, o'n na bobl oedd efo cysylltiadau agos iawn, hynny yw, oedd i ten deidiau nhw neu hen einiau nhw wedi bod yn gweithio ar rei nhw wedi cael eu lladd, rei nhw wedi goroesi a wedi dod yn ôl yn saff. Ond mi oedd y stori yn fyw yn y dre. O'n eisiau rhywbeth i wneud y peth dipyn bach o wahanol. A dyma lle fydd yr Archifdy safio mywyd i. O'n i yma, a dyma Elen ac Ann yn dweud, oedd gynnyn nhw rhywbeth ar y Leinster. A beth ddethon nhw allan o bocs bach, carbod. A ti'n iawn i'r bocs, o'na sleidiau gwydr ffotograffaidd. A dyma sbio yn nhw, a mi ges i J.C. Davies, ffotograffydd o Gaergybi, sbio yn nhw y Falys. A mi oedd o wedi mynd i llai nhw fyny, a dyma gweld be oedden nhw, oedd lluniau o tu mewn y Leinster. Toedden nhw wedi cael eu dangos na'i gweld ers 100 mlynedd, ers yr amser oedd yr Leinster yn rhedeg. Ac yn y ddarlith yma, dyma fi'n dweud, mae gen i lyniau, ac oedd chi'n gweld yn wyneba pobl dweud, ia, lluniau, da ni wedi gweld lluniau Leinster, math o lyniau sy'n yna. A dyma fi'n dangos, mi oedd chi'n teimlo pobl, oherwydd o'n nhw'n cael gweld lle oedd i teulu nhw wedi bod yn gweithio, oedd chi'n gweld y decks, oedd chi'n gweld yr stafelloedd, oedd chi'n gweld y corridorau tu mewn. A mi oedd hwnna yn enghraifft o lle mae Archifdy da yn medru gwneud llun darlun yn llawer mwy cyflawn. Ym 1922, mi yn hanes Werddon, mae yna rei pobl yn dweud bod y trychineb gweitha yn hanes Werddon wedi digwydd. Ond yma Werddon yn wlad lle oedd yna drychinebau mawr wedi digwydd trwy'r oesoedd, yn ryfeloedd, yn colli bwyd, yn frad, yn hollti, yn bob math o bethau. Ond be ddigwyddodd yn 1922 yn ystod y rhyfel cartra oedd, mi oedd y ddwy garfan yn cwffio, oedd un carfan wedi cymryd lloches tu mewn i'r llysoedd yn dilyn, mi bomwyd y llysoedd a mi aeth yr adeilad ar dân. A be oedd yn cael ei gadw yn y llysoedd oedd archifau y wlad. Ac y trychineb yn fanna oedd bod y wlad wedi colli ei chof. Ac mae wedi cymryd 100 mlynedd, maen nhw wedi mynd i ail ffurfio ryw faint o'r pethau yma rwan, di ail casglu copïau o lefydd eraill ar math yna o beth. Ond di o byth rhy fath yna. Mae yna ddarn o gof Werddon am ei hanes yn mynd yn ôl canrifoedd sydd wedi mynd ar goll. A dwi'n meddwl bod yr archif yma yn enghraifft lle mae Coleg Prifysgol Gogledd Cymru oedd fan hyn. A mae cof Gogledd Cymru tu mewn i'r muriau yma. Ac heb hwnna, sgwyn ni'n byd, da ni wedi colli rhywbeth ofnadwy o werthfawr. A dyna pam mae eisiau cadw lle fel hyn ymlaen ac adio ato fo a'i edrych ar ei ôl o ac wneud siŵr bod yn cael ei ariannu'n iawn ar holl bethau eraill felly. Oherwydd os da chi'n colli'r cof, da chi'n colli pob dim.